Shalkisa Sekangono Agotlani Press Club T Student Federation TSM Nibakakti Press Meet Clay Shaklai Jamuni Tongo 24 Tarik Shalmaribo 24 Tarik June Shalmaribo Brok Agotlani Circuit House Achogui Khorang Tisanai Jaba Kleine Hine O Shaklai Jamuni Dino 24 Tarik June Shalmari Agotolani Circuit House Borok Achogui Khorang Tisanani Bagi Kumulung Nisimi Auto by Clay Belly Clay Lamre Laika borokni achogui je khorang tisamani chabani bising borokni sanmung tongo je achuk thai khali tongmani aborokno supungnani tei roman script sanmung kokborok kokno roman script bai sunani o sanmung no tuino borokni o kotor chaba haini bagi khumurong simi auto beklai rili khlai thanglaimani mangpli nokjakha TSM ni Vice President John Debormate Bibas Debormano Kobikobni TSM ni Adongrok Dormon Dolsange Thangmani Kumulong Simi Agotlan Circuit House Sabaklan Bagi Mangpli Nokjakha Thanglainen no tini leli auto ko bang bat khlai jago tini TSM dengai circuit house so sini protest tongo abong khap ST backlog reserve vacancy no tinai tai cover roman script aun mai sing tabu khumulung simi rona rona nai tong amo ka khumulung simi busuk jate divisa mandai bura tong na to khumulung simi divisa tini singol khumulung simi thanai tagajola jompujola ni thangi tongo bora ekti onyo lamni thango mandai ni onyo jagati thangi tong borok tai simna aing phatini mo thangi tong khumulung nong ni area ni ka busuk rok thana ke gari je ka bang sing tini tongo gari prai 12ta gari tong sin thani mulugo tabo auto tai sini personal gari tongo tai sini ro sini je sound box di jak je banner baya ko bekia bab thangi tok tabo anaro PSM ni tei luko dong tam kok kosana tini je dabi na tei movement tei luko lawan kobong na musu nai di sini or dabi sing salma je mongka sin ti persani bagi abo sini mankai sing sina nangnai je sini goma sagir khali jak tong a sagir no sana bagi sing joto palke ma basanai joto palke khorang mati sanai tai je sini mankai je kok borok ni roman screen baya mo sing tabam ron tai tong